Саха народнай поэта Леонид Попов төрөөбүтэ 100 сылыгар. Бэйэм көлүөнэм олоҕун олордум. Бэйэм көлүөнэбиттэн атынна олорботум. Арыы атына диэн отуруйааччы быһыытынан. Атыннаах буолуом. Айар үлэнэн дьарыктаннаам. Өрүү. 16-лаахпыттан 17-бэр, аҕыспар бэчээттэннэҕим. Онон хайда олох олордум диэн. Ити үрдээх үчүмэҕэй. Оо, дьэ, дьоллоох да дьоллоох эбиппин диэн. Токкуй суох. Чиэһинэйдии олорбут. Ол от уочнай. Биир да киһини сууттаспатаҕым. Биирдэ даҕаны уһукка түбэһэн көрө иликпин. Хаайыыга да киирбэтэҕим. Онтубун эмиэ үчүгэйинэн ааҕабын. Хаайыыга кими да киллэрбэтэҕим. Кэрэһитинэн да сылдьыбатаҕым, үҥсүбэтэҕим ити этэбин. Уонна бэйэм Аҕа дойдуну көмүскүүр сэриитигэр үлэһит этим. Хайыы-үйэҕэ хаһыаттарда да үлэлээбитим. Туохха үөрэх тэрилтэлэригэр үлэлээбитим. Уонна суруйар этим. Суруйууттан атын дьарык миэхэ суох. Кылаабынай суруйуу эрэ этэ. Суруйуохха диэн. Өрүү мөҥүллэн таххар этим. Өрүү омумсуйууга буруйдуур этилэр. Хас пленум буолла даҕаны, ол барыһа олорорун хаҕана, өрүү миигиттэн омумсаҕа булан, хомсомол уолтан. Ону ол киин кэмитиэт хамыыһыйата кэлбитигэр биирдэ эппитим, бараммын. Ол кэнниттэн дьэ хаҥарбат буолан хаалбыттар. Омумсуйум ону киин кэмитиэт хамыыһыйата хотон аастаа буолла. Обывательскайдыы эттэххэ, дьэ үчүгэй байым олоххо олоруом диир киһи суруйааччы таласпатар. Дьэ, отой иһигэр абааһылаах буоллаҕына хайыаҕай, хайаан да хуруйдаатынар киһи буолла дьэ хуруйдун. Ону алгыахха наада оннук киһини. Оттон дьэ бу биирдэ харчы баһан ылыам диэн, үчүгэй олоххо олоруом, аатырыам-суолуруом диэн саныыр киһи дьэ суруйааччыга оннук ааты уолу биэриэн билбэтим. Этиллибэтэ этээри суруйааччы буолар. Хаҥарбатаҕа хаҥараары суруйааччы буолар. Атын киһи эппэтэҕин этээри, атын киһи хаҥарбатаҕа хаҥараары, бэйэтин эрэ куолаһынан хаҥараары суруйааччы суруйааччы буолар. Бэйэтин олоххо уоппутун, бэйэтин муудараһын этээри. Муударай буолуохтаах суруйааччы.